le club équestre de Melay. Non, non, on organise régulièrement des concours, hein. On en organise 3 ou 4 par an, oui, au moins 4 en ce qui concerne le saut d'obstacle. On organise aussi des pony games, la dernière fois on a fait le départemental et Stephen, enfin voilà quoi. On a souvent des petits événements, on a aussi des événements familiaux, comme des journées avec de la manette montée, un parent, un enfant. Et là, ça compte des fois ça compte pour un classement ou... Ah oui, alors ça compte pour les qualifications, pour les championnats de France. Parcours sans faute en 28 secondes. Place Anaïs en première place. Bravo Ron, t'es le meilleur.